Mae'n argoeli i fod yn dipyn o achlysur felly, a mae'n braf gallu datgan bod maint y dorf sydd yma pnawn yma yn cyd-fynd efo hynny. Milod wedi tyrru i'r fan. Goset yn codi ben. Croesi tuag at Cieslewicz! A peniad ddim yn bell o gwbl o ganfod y rhwyd. Ie, be mae fe'n trio wneud fyna yw crymanu y bêl gyda'r peniad mewn i'r postyn pella yna. Ond ddim yn bell o ganfod y rhwyd. Lightfoot yn troi. Murray. Efo'r bas ymlaen, cyfla mergyd! A doedd hi ddim yn ergyd lanna, ond doedd hi ddim yn bell. Jack Parry ar ei droed chwith, ochr o gwrs Cosby. Ie, Morgan Murray fan groesiad ar y cynnig cyntaf, cyffyrddiad gwych yn y fan yna gan Jack Parry, ond yn brysio yr ergyd wedyn. Caernarfon sydd dod yn ei blaena, erwa le gan Adrian Cieslewicz ar ochr agosa yma. Croeso Cieslewicz a'r peniad gan Brad Young. A mi ddyla y blaenwr fod wedi gwneud yn well. A mae o'n gwybod hynny. Digon o le lawr rasgell lle mae Cieslewicz, a mae'n groesiad da Brad Young. Mae'n gwneud dda i cael y lle yna yn y blwch bach, ond ddim yn bwrw'r targed. Mendes. Dyna Cieslewicz. Atkins yn ei warchod o. Bel ar draws at Mooney. Phil Mooney creu lle efo hun! Ond yr ergyd heibio'r nôl tro yma. Yr sgil fyna'n 11 jyst yn creu y lle i tanio, ond ddim yn bwrw'r targed eto. Hanna'r cyfle rwan i Rhyl dorri. Billy Holmes yn codi'r bel ar draws. A mae'n fethol Conor Roberts i! Ond y bel heibio'r postyn oddi ar gefn Ben Lightfoot. Ond bron i Lightfoot, sgorio i 5 gol yng Cwpan Cymru tymor yma. Conor Roberts yn penderfynu dod amdani, a dde ddim yn gwybod lot amdani achos oedd y ddoi yn yr awyr yn ddall i'r bêl. Caernarfon yn torri, Riowen driodd o lithro'r bêl drwy lygad y nydwydd at Brad Young, ond oedd hi ddim yn bas ddigon cry. Rhyl eto rwan y croeso, that's Jones! Ond Archie Jones yn methu cael blaen i droed at hi wrth y fel lithro mewn. Oedd hi groesiad da, Jones. Dim ond cyffyrddiad blaen i drod oedd angen ar honna. A teg deud bod y tîm o'r ail haen yn dechrau creu problemau gwirioneddol i Caernarfon. Goset y methu gic, cyflwyno, cyfle arall i Murray! Fe darodd o'n o wych! O fe ymatebodd Conor Roberts, yr un mor dda i wneud yr arbediad. Cieslewicz at Brad Young. Young at Sean Bradley. Bradley. Croesi'n y pen draw. A'r ergi dros y trawst. A Darren Thomas, brofiadol o fyno. Efo digonedd o amser. A fe darodd o'n ar rhydd as rhywbeth dros y trawst athi. Sean Bradley. I rwydo am y drydedd gêm o'r bron i Caernarfon. Ac ar ôl holl waith calad yr Rhyl yn amddiffynol, oedd hi mor hawdd a hynna yn y pen draw. 5 munud i fynd yn yr ail hanner, a mae Caernarfon ar y blaen. Brad Young, mae fe'n beiriant sgorio goliau, a mae fe yn y lle iawn ar yr amser iawn am hon. Murray. Yn croesiad, ddim y gweitha. Bel allan mor bell a Parry. Jack Parry yn tanio ar gwiriad. Ac unwaith eto, Archie Jones yn neidio i mewn, ond ddim cweit yn gallu ymatab yn ddigon sydyn. Dihangfa i Caernarfon. Jack Parry, Hibe Mendes, Archie Jones. Felly bod cyflwyr cae yn gwneud ti jyst adlamu dros di goes o. Mae Conor Roberts di gyros oedd y gael cyffyrddiad. Rhyl yn dal i gredu yn bendant, a maen nhw'n ymosod rwan! A peniad Archie Jones domal, ond peniad gwych. Ond oedd arbediad Conor Roberts yn un gwerth i weld hefyd. Oedd o'n groesiad wych i fewn gan Billy Holmes, arbeniad a gan Archie Jones, jyst bod feddi heibio'r postyn. Conor Roberts yn cael cyffyrddiad holl bwysig arni. Cieslewicz rwan at y llinell gwsg, yn canfod Young. Young efo'r sodliad! Ac ymdrech Riowen bod feddi dros y trawst. Ie, clefer gan Young. Gweld bod Owen tu ôl y fe, Owen jyst yn mynd am y gornel bella yna.
y sodliad yn berffaith, a ti jyst yn disgwyl hwnna i fynd mewn i'r gol. Caernarfon yn trio troi'r sgriw. Bradley mlaen at Lock. Lock tu mewn. Mae'r bel yn cyrraedd Brad Young. A ddath i nôl bron at Bradley. Sislevic efo'r ergyd gynta. A Clark yn codi'r ail ymdrech dros y bar. Cyfle ar ôl cyfle'n dod i Caernarfon nawr. Sislevic ar ergyd gynta. A wedyn Clark, mae rhaid fe bwrw'r target yn y marn i fan'na. Ond ein llagosed neu Bradley fydd yn eitha aroi. Sean Bradley sydd mod i'r wal. Bel nôl at Bradley ar ochr y gwrs Cosby. Mae'n mynd i hun eto. A fe gafo Swindell flaen i fysa'r at i mi fydd yn gig gornel. Os oedd hi'n mynd ar y target neu beidio, ond mae Swindell jyst yn gwneud yn siŵr i droi hwnna rownd y postyn. Sean Bradley ar ei droi dde. A'r peniad gan Phil Mooney yn taro Zach Clark. Mae'n dod ato fe'n hynod o gyflym a diwedd ffili anddesu i gorffe mewn amser i cael y pen mewn sefyllfa i gael i ar target. Gosset yn troi ymlaen at Josh Lock. Lock yn cafo Brad Young, doedd o ddim yn cam sefyll. Y basti hwnt i Lock. Ond o Zach Clark yno efo neb ar ei gyfilo. A dos bosib na honna di'r gol sydd yn sicrhau fod Caernarfon yn mynd i gael camu ymlaen i rownd derfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf erioed. A Gosset yn dechrau'r symudiad newid y gem na pram a dan Gosset. Brad Young sydd wedi gallu mynd i hun, ond y weledigaeth. Dwi'n gwybod sy'n chwilio am Josh Lock yn ôl oedd efo'r 1-2, ond y bas braiddru hir i Josh Lock ac o Zach Clark yno. Wel, dyma methu o fan'na. Ie, dwi'n meddwl ti'n iawn. Lock fi'n credu oedd yn trial ffindo yn y blwch bach. No, mae'n cymeryd jyst y cyffyrddiad wella yna. Mae Clark yn y fan lle. A ti'n gwybod, efo'r cyfleon mae Caernarfon wedi creu, enwedig yn y gwarter awr diwetha. Mae'n heiddi bod ar y blaen o 2 gol i ddim. Os na ryw gysur i'r tîm o'r ail haen reit ar ddiwedd y gêm. Cyfle fan Enni Lawrence! Ond yr ergyd yn cael ei harbed. Fi'n amser am y gig gornel. Ie, mae'n arbediad da gyda Connor Roberts, achos fi'n credu bod hon yn mynd mewn yn y postyn cynta. Gic wedi cymryd yn sydyn. Hyfryd! Mae Rhyl yn cael gol! Ben Lightfoot ar yr hanner foli. Ochr y cwrt Cosby. Fe hedfanodd i mewn fel saith. Heibio i Connor Roberts. Ond na chi gol oedd honna, Sean. Gol y hanner. O'n i reit i ôl i honna. A lle fe byth wedi bwrw ddi well na be nath e fyna. Ond dwi'n meddwl honna yw cic gol ar gêm. Mae'r gêm yn parhau. Allan y llydan o'n mynd. Y croesiad ag at y postyn Kevin. A'r peniad heibio ar postyn. Mae'r chwiban ola wedi mynd. A Caernarfon sydd yn cael y fuddugoliaeth. Y sgôr terfynol yn ffordd Llanelian. Yr Rhyl 1891. Caernarfon 2.